מיר געפינען זיך ערב ראש חודש מנחם אב, מיר ליינען די וואך דעם שבת פרשת מסעי, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע השגחה פרטית אז ס'טרעפט נישט נאר דעם מאל דעם וואך אז דער דער טאג ראש חודש מנחם אב ווערט דערמאנט אין אונזער פרשה אין פרשת מסעי. בדרך כלל דערציילט נישט די תורה דעם טאג באופן מדויק ווען איז געווען די הסתלקות פון צדיקים, למשל משה רבינו, מרים הנביאה, מיר ווייסן פון תורה שבעל פה אז משה רבינו איז נסתלק געווארן ז' אדר, מיר ווייסן פון תורה שבעל פה אז מרים הנביאה איז נסתלק געווארן י' ניסן, אבער דער איינציגער וואס תורה שבכתב אין חומש זאגט אונז קלאר ווען איז זיין יארצייט, ווען איז ער נסתלק געווארן, דאס איז נאר אהרן הכהן. שטייט אין אונזער פרשה אז בחודש החמישי, דאס הייסט חודש מנחם אב, באחד לחודש, ראש חודש מנחם אב, דאס איז דער טאג ווען ס'איז געווען די הסתלקות פון אהרן הכהן. אינטערעסאנטע השגחה פרטית אז מ'ליינט וועגן דעם פונקט אין תורה אין די צייט, אלעמאל פרשת מסעי ליינט מען ארום ראש חודש מנחם אב, א טאג שפעטער, א טאג פריער, אבער אלץ אין די זעלבע וואך. אז מ'דערמאנט זיך וועגן א טאג וואס איז א יארצייט פון א גרויסן צדיק, מיר ווייסן וואס שטייט אין תניא אז אין דעם טאג פון דעם יארצייט פון א צדיק, דאס איז דער טאג ווען די גאנצע ארבעט, די רוחניות'דיגע הייליגע ארבעט אין עבודת השם וואס דער צדיק האט געטאן אין זיין גאנצן לעבן, אז ס'קומט דער טאג פון זיין יארצייט, ווערט אלץ צוזאמען אויפגעהויבן, פארשטארקט, און פועל'ט, ווי דער לשון אין תניא, פועל ישועות בקרב הארץ, דאס איז משפיע זייער שטארק אויף אלע אידן אויף דער גאנצער וועלט, און אין די צייט, אין דעם טאג, קען מען זיך און מען דארף זיך שטארקן אין די הייליגע ארבעט וואס האט ארויסגעגעבן באופן מיוחד דער תוכן העבודה פון דעם צדיק. באופן מדויק געפינען זיך דאך איצטער, ווי מיר האבן געזאגט פריער, אין די טעג פאר ראש חודש מנחם אב. די טעג הייסן דאך בין המצרים, דאס איז טעג ווען אידן זענען זיך מתאבל אויף חורבן בית המקדש, אויף דעם חורבן פון בית המקדש הראשון, פון בית המקדש השני. פארשטאנדיג אז אין די טעג דארף מען זיך שטארקן און טון פעולות וואס זאל ברענגען אין גיכן דער בנין בית המקדש. איינע פון די וויכטיגסטע זאכן וואס ברענגט צוריקברענגען דעם בית המקדש, דאס איז זיך דערמאנען אין דעם יארצייט פון אהרן הכהן. פארוואס? ווייל מיר ווייסן דאך ווי די משנה אין פרקי אבות זאגט, אז די עיקר ארבעט, רוחניות'דיגע ארבעט פון אהרן הכהן וואס איז געווען, ווי די משנה זאגט הוי מתלמידיו של אהרן, אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. דער ענין פון אהרן הכהן איז געווען אהבת ישראל, און מען שטארקט זיך אין די עבודה פון אהרן הכהן, און דאס איז די ריכטיגע זאך וואס וועט ברענגען דעם ביטול הגלות. ווי שטייט דאך קלאר אז דער חורבן בית המקדש איז געווען מצד עוון שנאת חינם, איז זיכער אז מיר וועלן זיך שטארקן אין די ארבעט פון אהבת חינם, מען וועט זיך שטארקן אין די ארבעט פון אהרן הכהן, פון דעם אוהב שלום ורודף שלום, איז א זיכערע זאך אז דאס וועט ברענגען דעם ביטול פון דעם גלות, און דאס וועט ברענגען דעם בנין בית המקדש במהרה בימינו. אז מיר רעדן וועגן דעם דעם די נקודה וואס א איד דארף טון אויף צו זיך פארטראכטן, אין דעם גאנצן ענין פון חורבן בית המקדש, און וואס מאנט זיך פון אונז, ווי מען דארף בייטן און טון אלץ זאל שוין זיין דער בנין בית המקדש, און מיר זאלן פארשטיין די מטרה אין דעם גאנצן ענין פון חורבן, וואס וויל פון דעם דער אייבישטער, וואס האט דער אייבישטער געטון מיט דעם, און ווי דארף מיר קוקן אויף דעם גאנצן ענין הגלות, וועלן מיר קענען זיך. ברענגען א אינטערעסאנטע מעשה, וואס דאס וועט אונז מסביר זיין א וויכטיגע נקודה ווי א איד דארף קוקן אויף חורבן בית המקדש און במילא פארשטארקן די אמונה אויף בנין בית המקדש. די מעשה איז וועגן דעם צדיק, דעם באוואוסטן צדיק ר' שלמה קארלינער. ר' שלמה מקארלינער איז דאך געווען פון די תלמידים פון דעם מעזריטשער מגיד, ער איז געווען איינער פון די חברים פון דעם בעל התניא. עס ווערט דערציילט א אינטערעסאנטע מעשה, אז אמאל איז רבי שלמה קארלינער געקומען מבקר זיין דעם אלטן רעבן דעם בעל התניא, פונקט אין די טעג ווי מיר שטייען היינט, דאס איז געווען אין בין המצרים, און ער איז געבליבן ביי אים עטליכע טעג, און ס'איז יענע מאל אויסגעקומען אז תשעה באב איז רבי שלמה געווען ביי דעם בעל התניא. אין יענע טעג איז געווען דארטן אויכעט איינער פון די חסידים פון דעם אלטן רעבן, דער באוואוסטער חסיד וואס האט געהייסן ר' שמואל מונקעס. שמואל מונקעס איז געווען זייער א אינטערעסאנטער חסיד, געווען זייער א א חסידישער איד, א טיפער איד, א א ירא שמים עצום, א למדן, נאר ער פלעגט ארויסברענגען די טיפע עניינים און יסודות פון חסידות, פלעגט ער דאס ארויסגעבן אין פארשידענע זאכן וואס האט אמאל אויסגעקוקט ווי ווילדע זאכן, ווילדע מעשות, ווילדע הנהגות, אבער באמת איז דאס אלץ געווען א וועג אויף צו ארויסברענגען די טיפקייט און די אמת'קייט פון תורה און יראת שמים. איז אין יענע צייט בכלל איז ר' שמואל מונקעס האט געזוכט מאכן אלע זאלן זיין פרייליך, שמחה איז דאך א וויכטיגע זאך אין עבודת השם, אפילו עס איז געקומען תשעה באב, און תשעה באב באופן טבעי זיצן אידן און זיי זענען טרויערדיג, איז אפילו תשעה באב איז ר' שמואל מונקעס האט געטון אלץ וואס ער קען אז מען זאל נישט זיין אין עצבות, אויך די הנהגה פון תשעה באב דארף מען טון אויכעט מיט א שמחה ווייל עבודת השם דארף זיין בשמחה. און וואס האט ער געטון? אינמיטן אז מ'איז געזעצן און געזאגט איכה, איז אינמיטן זאגן איכה האט ער געווארפן אזעלכע קליינע בערעלעך, קליינע זאכן וואס וואקסן אויף די ביימער, וואס שטעכט אביסל, רופט זיך אן בערעלעך, האט ער געווארפן אזעלכע קליינע בערעלעך אויף די מענטשן, זאל דאס אביסל זיי אויפלעבן און נישט ליגן אזוי אין עצבות נישט קיין ריכטיגע. אן כוונה איז געפאלן אזא בערעלע אויף דעם פנים פון ר' שלמה קארלינער. ר' שלמה קארלינער האט מקפיד געווען אויף אזא הנהגה, וואס איז דאס פאר הנהגה ווארפן בערעלעך אין שול? איז ער געווען נישט צופרידן פון דעם, האט ער א זאג געטאן דעם אלטן רעבן, ער איז געזעצן לעבן אים, האט אים א זאג געטאן, צוליב אזעלכע יונגעלייט איז חרוב געווארן דער בית המקדש. נו, דער אלטער רבי האט געשוויגן, גארנישט געענטפערט. אויף מארגן, אויף מארגן פון תשעה באב, דאס הייסט תשעה באב בייטאג, האט דער אלטער רבי געזאגט ר' שלמה אויב ער וויל ארויסגיין מיט אים צוזאמען, ער וויל דורכגיין אביסל. זענען ארויסגעגאנגען אינדרויסן און ארויסגעגאנגען פון שטאט און געגאנגען צום וואלד וואס איז געווען לעבן שטאט. זיי גייען אזוי אויפן וואלד, מיטאמאל הערט מען פון דערווייטנס א קול פון א מענטש וואס זיצט און וויינט. אז מען הערט א קול פון א מענטש וויינט, איז באופן טבעי זענען זיי געגאנגען צום זייט פונעם קול, אויף צו זען ווער דאס איז, אפשר עמיצער דארף הילף, ווער וויינט דאס? קומען נענטער, האט מען באמערקט אז זיצט א איד און זאגט קינות, און זאגט מיט א טרויערקייט און מיט א ווייטיגקייט, און זאגט מיט א מיט א פנימיות'דיגע חיות, אבער מיט א ווייטונג, און ער זאגט קינות אויף חורבן בית המקדש. מ'איז געקומען אביסל נענטער, האט מען געזען אז ווער איז דאס? דאס איז דער זעלבער רבי שמואל מונקעס. ער איז געזעצן אין אזא פלאץ וואס דארטן געווען פארשידענע אזעלכע מורישקעס און פארשידענע קליינע חיה'לעך וואס האבן געביסן און געביסן און ער, מען האט אים געביסן פון אלע זייטן, און ער איז געלעגן אין דעם זאגן קינות און אזוי געלעגן מיטן גאנצן נשמה און אפילו נישט געזען ווער גייט לעבן אים. האט ר' שלמה קארלינער געזאגט, צוליב אזעלכע יונגעלייט וועט דער בית המקדש געבויעט ווערן. דאס הייסט, וואס מיינט מען דא? וואס זעט מען דא? דארף טאקע פארשטיין וואס איז געווען די הנהגה פון ר' שמואל מונקאטש, פון איין זייט איז ער געווען איינער וואס ווארפט בערעלעך אינמיטן היכל, פון צווייטן זייט זיצט ער אליין און וויינט און זאגט מיט טרויערקייט קינות, וואס איז געווען ר' שמואל? וועלכע הנהגה איז עס? אויף צו דאס פארשטיין און פארשטיין וואס לערנט אונז בכלל דער קוק אויף דעם גאנצן ענין הגלות און אינגיכן זאל שוין קומען משיח, וועלן מיר ברענגען נאך א מעשה, א מעשה וואס ברענגט זיך אין גמרא, א מעשה וואס איז געווען מיט עטליכע פון די גרויסע תנאים, א מעשה איז געווען מיט 2000 יאר צוריק, דערציילט די גמרא, רבי עקיבא מיט זיינע חברים זענען געקומען אויפן וועג צו ירושלים, זענען אנגעקומען נאנט צו ירושלים אין א פלאץ וואס הייסט הר הצופים, זאגט די גמרא האבן זיי אלע געריסן קריעה, ווי די הלכה איז אז מען זעט חורבן בית המקדש דארף מען רייסן קריעה, אלע האבן געריסן קריעה, דערנאך זענען געגאנגען ווייטער. ביז זיי זענען אנגעקומען צו הר הבית. אנגעקומען אין הר הבית האבן זיי געזען א שרעקליכער מראה, מען האט געזען אז פונעם הייליגסטן פלאץ, וואס דאס איז קודש הקדשים, ממש פון דעם פלאץ איז ארויסגעגאנגען א פוקס, א שועל, דרייט זיך א שועל אין בית קדשי הקדשים, ממש שרעקליך. די חברים פון רבי עקיבא האבן דאס זיך ממש צוציטערט צו זען אזא זאך, און האבן פשוט אנגעהויבן וויינען. רבי עקיבא, וואס האט געזען די זעלבע זאך, האט אנגעהויבן לאכן, געווארן פרייליך. וואס טוט זיך דא מיט רבי עקיבא? מיט אפאר מינוט פריער, דער זעלבער רבי עקיבא איז געווען אין הר הצופים מיט זיינע חברים, האט ער געריסן קריעה אויף דעם חורבן. ער קומט אפאר מינוט שפעטער נענטער, ער זעט א פוקס גייט ארויס פון קודש הקדשים לאכט ער צופרידן, וואס איז דאס? וואס איז דאס רבי עקיבא? וועלכער רבי עקיבא איז דאס? וואס איז די וואס איז די מעשה פון אזא הנהגה? און באמת די חברים זיינע האבן נישט פארשטאנען וואס ער טוט, און זיי האבן אים געזאגט זיי אונז מסביר וואס וואס טוט זיך דא? האט רבי עקיבא זיי מסביר געווען א הסבר, און זיי האבן אזוי פארשטאנען דעם הסבר אז זיי האבן אים גלייך געזאגט מיט גרויס התרגשות, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו, האסט אונז געטרייסט. וואס האט זיי רבי עקיבא געזאגט? רבי עקיבא האט זיי געברענגט א נבואה, וואס שטייט, וואס האט געזאגט דער נביא אוריה הכהן איז געווען א נביא, ער האט געזאגט א נבואה אויף חורבן בית המקדש, און די נבואה שטייט אז ציון שדה תחרש, ציון מיינט ירושלים וועט ווערן אויסגעאקערט אזוי ווי מען אקערט א פעלד. ממש אזוי ווי א חורבן, אז מען זעט א פעלד וואס מען אקערט, אז מען קומט אריין אין פעלד נאכדעם וואס דער טראקטאר האט געאקערט די פעלד, קוקט אויס ממש א חורבן די פעלד. זאגט רבי עקיבא, גיב א קוק, מען דארף וויסן ווי קוקן אויפן חורבן, דאס איז אזוי ווי א געאקערטע פעלד. ריכטיג, די פעלד איז איבערגעאקערט, די ערד איז איבערגעדרייט, אבער וואס איז דאס? ס'איז א חורבן צו די פעלד, צו דאס איז א וועג וואס וועט ברענגען אויף צו וואקסן נייע תבואה. און יעדער מענטש וואס פארשטייט אביסל אין דעם וועג ווי ס'ארבעט אין א פעלד ווייס ער אז מ'קען ניט איינזייען און ס'קען נישט וואקסן אויב מ'וועט נישט מאכן די ערשטע זאך אקערן די פעלד. און וואס מ'וועט אקערן טיפער, און די ערד וועט זיך איבערדרייען מערער, איז די תבואה וואס שפעטער וועט וואקסן וועט זיין גאר גאר גוט. זאגט רבי עקיבא זאלט איר וויסן זיין, זיכער טוט מיר וויי דער חורבן, איך האב אפילו געריסן קריעה אז מ'איז געקומען אין הר הצופים ווי די הלכה זאגט, אבער רבי עקיבא האט געקוקט אויפן חורבן האט ער געזען און האט פארשטאנען וואס דער נביא אוריה הכהן האט געזאגט, דאס איז אזוי ווי א געאקערטע פעלד, דאס הייסט איך זע א שועל א פוקס גייט ארויס פון קודש הקדשים, אבער ס'איז אזוי ווי א געאקערטע פעלד, דאס הייסט דאס איז זיכער אז די איצטער קוקט עס אויס א איבערקערניש. אבער ס'איז זיכער א פעולה וואס פון דעם וועט וואקסן א גרויסע גאולה, און דערפאר לאכט ער. ער לאכט ער נישט פרייליך פון די איבערקערניש, ער איז פרייליך פונקט ווי א מענטש זעט אז זיין פעלד האט מען גוט געאקערט, איז ער פרייליך ווייל ער זעט שוין וואס גייט וואקסן פון דעם שפעטער. און אזוי האט זיך געפירט אויכעט ר' שמואל מונקעס אין זיין מעשה. זיכער איז ער געזעצן און געזאגט קינות, און דערפאר איז רבי שלמה קארלינער האט געזאגט אויף אים צוליב אזעלכע יונגעלייט וועט בית המקדש געבויעט ווערן. אבער צוזאמען מיט דעם האט ער געפילט אז דער חורבן איז נישט חס ושלום אז דער אייבישטער וויל אונז ענג מאכן און צרות מאכן און שלעכטס מאכן, נישט אלעמאל פארשטייען מיר פארוואס פונקט אזוי טוט זיך עס, און ס'טוט אונז וויי פארוואס אזוי טוט זיך עס, אבער מיר צוזאמען מיט דעם זענען מיר שטארק אין די אמונה אז יעדע זאך וואס טוט זיך איצטער איז דאס זיכער א וועג וואס פון דעם וועט אויסוואקסן א גרויסע גאולה, און אז א מענטש קוקט אזוי קען ער דינען דעם אייבערשטן מיט שמחה, מיט פרייליכקייט, נישט ווייל אנדערש ווערט א מענטש מיואש, ער זעט צו אלץ, ווער ווייסט וואס וועט זיין, ער ווערט צובראכן, און אז א מענטש איז מיואש ווערט א חורבן אין זיין גאנצן לעבן. א איד דארף זיין פרייליך, א איד דארף זיין אויפגעהויבן, ווייל א איד דארף גלייבן אז דער אייבערשטער פירט אונז יעדע שריט און טריט. און דאס האט געלערנט אונז ר' שמואל מונקעס מיט זיין הנהגה, דאס האט מען געלערנט פון רבי עקיבא אין זיין הנהגה, און דאס דארף זיין אונזער הנהגה, אז מען געפינט זיך איצטער אין אזעלכע טעג. דאס איז טעג פון בין המצרים, מיר געפינען זיך אין ערב ראש חודש מנחם אב, דארף מען אבער געדענקען אז דא טוט זיך א מעשה מיט אהרן הכהן, אהרן הכהן האט געברענגט א שמייכל אויף יעדן אידן, ער איז געווען א אוהב שלום ורודף שלום, ער האט געברענגט פרייליכקייט, וואו ער האט געזען אז עפעס טוט זיך נישט גוט מיט איין איד מיט א צווייטן איד האט ער גלייך געטון אלץ וואס ער קען זאלן זיי זיין צוריק בשלום ובשמחה און פרייליך. ווייל דאס איז די וועג, די אמת'ע וועג וואס מען קען פון דעם ברענגען א אמת'ע גאולה און א אמת'ע וואקסן, צמיחה, וואס וועט קומען נאך די חרישה, זאלן מיר זוכה זיין אם ירצה השם, מיר זאלן קענען האבן דעם ריכטיג כח צו האלטן ביידע קצוות צוזאמען, זיין ווייטיג אויף יעדע מינוט וואס משיח איז נישט געקומען, אבער זיין בשמחה רבה יעדע מינוט אז מיר ווייסן אז מיר טוען וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז איצטער, און יעדע זאך וואס מען טוט, און יעדע פעולה טובה וואס מען טוט, דאס איז נאך א שטיין וואס מיר בויען אויף דעם בית המקדש השלישי וואס וועט נתגלה ווערן במהרה בימינו ממש.